tonse omwe tili ndi ma excuse posafuna kuzigwirira ntchito tokha tamvani tunkhani yopatsa chidwi ya mnyamata wachichepere kwambiri wa zaka 9 yemwe dzina lake ndi Uthman Alisi. Uthman Alisi ndi mwana yemwe amapanga ndalama yosachepera 10,000 pa tsiku lina lililonse. Yes, amapanga 10,000 kwacha pa tsiku lina lililonse pozigwirira ntchito yekha, ndipo ndikuwuzani chifukwa chake. Kudera lina mboma la Mangochi kunasefukira madzi kuchokera mu nyanja, ndipo madziwa anagawa malire ku midzi iwiri yomwe imadalirana kwambiri muzochitika. Ndipo tsiku ndi tsiku anthu amavutika kuti apita bwanji ku mudzi winawo popeza madzi anawasiyanisa maka pambali ya malonda. Ndipo Uthman Alisi anabwera ndi plan. Anasaka munthu yemwe angathe kumusemera bwato ndi kugwirizana naye mgwirizano woti azimulipira munthu uja pang'ono ndi pang'ono, ndipo zinatheka. Kenako Uthman anayamba business yoolosa anthu kuchoka mudzi wina kupita mudzi winawo, ndi kuchosaso kwinakuso ndi kumapitisaso kumudziso winawo. Tsiku lonse, wiki yonse, chaka chonse, Uthman wakhala akupanga zimenezi. Ndipo Uthman amapanga ndalama yosachepera 10,000 pa tsiku. Mayi yake ndi bambo ake amamudalira koopsa popeza khomono limayendetsedwa kwambiri kuchokera mu ndalama imene Uthman amapanga pa tsiku. Mwanayo amasunga ndalama yokwana 5,000 tsiku lina lililonse kamba kuti mwanayo ali ndi maloto akulu kwambiri. 5,000 ina ndipo imagwira ntchito yothandiza mu zinthu zosiyanasiyana pa khomo. Ameneyu ndiye Uthman, mwana wa zaka 9. Nanga iwe nzanga, uli ndi zaka zingati? Chokulepheresa ndi chani? Kodi ndi msinkhu, ulesi, mantha, kapena kusaganiza mozama, kapena kudalira? Anthu ena tikakhala timaganiza onena kuti kupeza ndalama ndipo kugwira ntchito kapena kupanga mabizinesi osiyanasiyana. Koma kupatula ntchito ndi mabizinesi pali zinthu zina zimene anthu timatha kupeza ndalama. Zoganiza zilipo zambirimbiri, zochita zilipo zambirimbiri, chongofunika ndi kuganiza mozama monga mmene Uthman anaganizira. Like the page for more.